أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь Дела хьахош болу зударий, Дела хьахош болу къонахий цхьаьна хьахабо. ТӀаккха: بسم الله الرحمن الرحيم. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Дела хьахош болу зударий, къонахий, Дала а царна гечдар кечдина ша, царна ялсамане йоккха ял кечйина ша боху. ТӀаккха, масала, зударех Дела хьахош болу нах, зударех Дела гергара нах, тӀаккха зударех даржехь совбевлла болуш болу нах хилла техь аьлча, цара бусалба динехь пайда бина техь аьлча, цара баккхий пайданаш бина. МуӀазатул Ӏадавият бохуш йолу табиӀинех йолуш цхьа зуда, Дела реза хила цунна, денний буьйсанна чохь 600 ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо. Шен цӀийнда, кӀантий гӀазотехь дӀакхелхина а йолуш, шен цӀийнда дӀакхелхинчул тӀаьхьа шен мотт хьа а баржийна, оцу меттахь йижаза, тӀаккха 20 шо хан дӀаяьлла а хилла цунна. 600 ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо, ша Ӏуьйренга яьлча хӀара де хила мега-кх ша дӀакхелхар йолуш долу де олий Ӏибадат дора цо, ша суьйренга яьлча яра буьйса хила мегара-кх ша дӀакхелхар йолуш йолу буьйса олий Ӏибадат дора цо. Ша дӀакхелхачу хенахь цӀа йоьлура иза, тӀаккха йоьлхура иза. Хьо цӀа ела ма йоьлу, тӀаккха елха ма йоьлху аьлла хаьттича, и шена дуьхьал веана волуш волу шен цӀийнда а, шен кӀант хьагича, елало ша, элира цо. Тахана дуьнен чохь ша Дела хьахорах хӀинца дӀакъаста йоллу-кх ша аьлла, и дага а догӀий, цу марзонах къаста йоллу-кх ша олий, дага а догӀий, йоьлху-кх ша, элира бара. РабиӀатун Ӏадавият бохуш хилла цхьа эвлаяъ, Дела реза хила цунна. РабиӀатун Ӏадавият шен марчо сужудехь леладеш, цу тӀехь ламаз деш хилла цо, 1000 ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо денний буьйсанна чохь. ТӀаккха Далла сужуде яханчу хенахь бӀаьрг эрза Ӏоттабелла хилла цунна, шена Ӏоттабелла, ца Ӏоттабелла а ца хууш, оцу тайпана бӀаьргана зе хилла а хилла цунна, Дела везар марзонех юьзна а йолуш, Дела хьахор марзонех юьзна а йолуш, оцу тайпана Дела гергара а хилла иза. И РабиӀатун Ӏадавият, ша и 1000 ракаӀат ламаз дина яьлча, Деле доӀа деш хилла цо: «Везан Дела, ахьа шена ял кечйина ялахь ялсамане, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматех болуш болу, Ӏеса хилла болуш болу нахана дӀалохьа иза. Везан Дела, ша хьоьга доьхуш дерг цхьа хӀума ду-кх, Везан Дела, кхана къематдийнахь хьо цӀа гойтахьа шена», бохуш, йоьлхура иза. ТӀаккха Дела гор, оцунна вай куц хӀотталур дац, амма ийман диллина болчу нахана кхана къематдийнахь декъала хиллачу нахана гур ву аьлла иза. Веза хилла волчу Дала пайда бойла вайна, тӀаккха ша хьахорах, ша везарехь Дала сов дохийла вай. Маймунат бохуш хилла кхин а цхьа Делан гергара стаг. РабиӀ бин Хусайм бохуш волу цхьана Делан эвлаяъ, и РабиӀ бин Хусайм Ибн МасӀуд доттагӀа хилла иза, тӀаккха цхьана а буьйсанна чохь дӀа ца вуьйш Далла Ӏибадат деш хилла-кх цо. Цуьнан йоӀас элира бара цуьнга: «ХӀай сан да, Дала эггара халкъалахь возвинарг мила ву дийцахьа шена», аьлла. «Эггара Дала халкъалахь возвинарг элча ву хьуна», элира, Ӏалайхиссалату вассалам. «Дала возвина волуш волчу оцу элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вижахьа тховса дӀа», элира бара цо шен дега. РабиӀ бин Хусайм элира: «Везан Дела, со тховса дӀавижа шовкъе ваций ма хаьа хьуна, суна хьо дукха везий ма хаьа хьуна, хӀетте а хьуна дукха везначу хьан элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавижа-кх ша», аьлла, дӀавижира бара иза. ГӀенах Дала хаам бира цуьнга: «Ялсамани чохь хирг йолчу хьайн хӀусамнана Маймунате хьажа лууш хьо валахь, Басратехь ю хьуна иза, цига хьажа ваха мегар ду хьуна», аьлла. Ша са хуьлург ваьлча, шен говр южа а йоьжна, Басрате вахара иза. Басрате дӀакхаьчча, нахе хаьттира цо иштта: «Маймунат бохуш цхьа а зуда евзий шуна?» аьлла. «Цхьа хьераяьлла Маймунат ца юьйцу ахь, иштта хьераяьлла Маймунат ю кхузахь», элира бара наха. «ХӀун до цо хьераяьлла?» аьлла, хаьттира РабиӀ бин Хусайм. Иштта оха эвлашна жа дажош ю иза, ша жа дажийна а яьлла, оцу балхах ша паргӀат яьлча, ша баттахь хьаэца долуш долчу алапенах, тӀаккха хурманаш а оьций, оха эвлахь болуш болчу, гӀийла а, миска а болуш болчу нахана и хурманаш дӀайоькъу цо, хӀора буьйсанна шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, иштта цхьа шера тхов хилла иза, ткъа иштта цхьа охьатаьӀна хӀусамаш хилла уьш, оцу шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, мохь бетта-кх цо, Дела шена веза бохушверг дӀа муха вуьжур вара, Дела веза бохушверг дӀавижа мегар ма дацара бохуш, мохь бетта цо, тӀаккха иштта и зуда юй те ахь юьйцург аьлча, и аша хьан юьйцуш йолу стаг ма яц хьераяьлла, иза муьлхачу агӀор ю аьлла, хаьттира РабиӀ бин Хусайм. Иштта оцу агӀор хуьлу хьуна иза аьлла, цига тӀаьхьа вахара иза. ДӀатӀекхаьчча, деша жа дара, жа гондахь лелаш берзалой яра, йина шен михьраб йолуш, цига чу дӀахӀоьттина даш ламаз а долуш лаьтташ Маймунат яра. Иза ламазах паргӀатъяллалц собар а дина, шена уллехь лаьтташ стаг ма хаьа веллехь, ламаз дерзийра Маймунат. Дела реза хуьлда цунна, Ӏибадатах паргӀатъелира иза. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Маймунат, элира РабиӀ бин Хусайма. Хьуна а хуьлда Делера салам-маршалла, хӀай РабиӀ бин Хусайм, элира бара Маймунас. Дела реза хуьлда царна массарна а. Хьуна синах хиира ша РабиӀ бин Хусайм ву, элира цо. Ша тасбихь деш ю хьуна оцу Далла, элира Маймунас. Цхьана а буьйсанна чохь Далла Ӏибадат деш дӀа ца вуьйш волуш волу хьо, шен элчанна дуьхьа дӀа а вижийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамани чохь хир йолчу хьайн хӀусамнана Маймунате хьажа лууш хьо валахь, Басратехь ю хьуна, ваха мегар ду хьуна аьлла, и хаам хьуна биначу оцу Далла тасбихь деш ю-кх ша, элира бара. Яра жай берзалой ма чӀогӀа тайна хьан аьлла, хаьттира РабиӀ бин Хусайма. АллахӀаца хьан дог тайначул тӀаьхьа йорш тарна баш бан тамаш болуш болх бацара, элира бара Маймунас. Къуръанах цхьаъ дешахь, хьан Ӏаьнаре ладогӀа шовкъе яра-кх ша, элира бара Маймунас. Дела реза хуьлда цунна. ДӀаволавелира РабиӀ бин Хусайм, Дела реза хуьлда цунна, Бисмиллахир-рахманир-рахим, «Я айюхал муззаммил» бохуш долу и сурат дӀадолийра цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунга Дала хӀай дӀахьарчвелларг боху цу меттехь, вахью доьссинчу хенахь хорш еана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе хӀума хьарчае шена аьлла, тӀе хӀума тесна хилла цо. ТӀаккха цу меттехь аьлла ду цунга хӀай дӀахьарчвелларг аьлла. Цигара и аяташ деша иза ма волавеллехьа, Дела везар марзонах шовкъ еана, еттаелла йолаелла йолуш йолу Маймунат, 12-гӀа, 13-гӀа аяташка охьакхечира иза, Ӏазап дуьйцуш долу аяташка охьакхечира иза, жоьжахати юьйцуш, жоьжахатин зӀаьнарш юьйцуш, тӀаккха жоьжахати чохь болуш болу къаьхьа хила болу стом буьйцуш, цу меттехь долуш долу оцу аяташка охьакхаьччи, елира бара Маймунат, охьа а кхетта. Дела везарх дӀакхелхина хилла иза, Делах кхерарх дӀакхелхина хилла иза. ТӀаккха дукха хан ялале нах тӀе а баьхкира и дӀаяхьа. Я дӀакхелхиний шуна мичара хилла, элира РабиӀ бин Хусайм. Ша дуьнен чохь йолчу хенахь даиман доьхуш яра яра, хӀай везан Дела, оцу РабиӀ бин Хусайм бохуш волчу оцу хьан гергарчу стеган когашкахь де ахь сан валар бохуша, даиман доьхуш яра яра, хьо кху махка ма веанехь хиира тхуна, кхунна Дала доӀин жоп деллий, элира бара. ТӀаккха иштта Делан гергара нах, зударш хилла болуш болу Делан гергара нах, вай мел бийца а бийца дукха а болуш, Делан эвлаяаш хилла, тӀаккха зударш, масала, деш долу Ӏибадат, тӀаккха иза дай хета мегар дац. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-маръату салихьату хайрун минад-дунья ва ма фиха». Дика хилла йолуш йолу зуда окху дуьненал а дика ю иза, окху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а дика ю иза. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлчи, зудчо, дика хилла йолуш йолу зудчо пайда дукха бо цо. Делах кхоьруш йолу зудчо пайда дукха бо цо. Дела хьахош йолу зудчо пайда дукха бо цо. Беркат чӀогӀа долу цунах. ТӀаккха берашна долу цунах, нахана долу цунах, масал хуьлу цунах, зударшна масал хуьлу цунах, зударшна масал хилчи, и зударий ийман чу баьхкича, оцу зударша беш болу кхача, масала, ламаз керахь а долуш, ийманца, исламанца шайн духар царна лар а луш, Делах кхера а кхоьруш, оцу тайпана и зударий хаза хилла долуш долу масал царна уьш дӀахӀоьттичи, тӀаккха божаршна ийман тӀехь пайда а хуьлу цунах, тӀаккха доьзалш ийман чохь кхиар хуьлу цунах, цхьаболчу Делан гергарчу наха, шайша кхиош болуш болу, Дела хьахорца кхиош хилла болуш болу нах, зударий, тӀаккха божарий санна нисса кхиош, оцу тайпана, оцу зударшна тӀехь къахьоьгур боху, хӀунда аьлча зударех а пайда чӀогӀа болу дера. Вай тахана Деле доьху-кх вай, вай ийманаш тодар, тӀаккха вай зударий а, вай божарий а, вай берриший а Делах кхерарца а вай нисдалар, тӀаккха вовшийн хьурмат дар, тӀаккха оцу зударий, царех а оццул Дала уьш дарже хьалакхачош хилчи, иза, Ӏайшат, масала, оццул хьадисаш цо хьакхачийна хилча, Дала Къуръан чохь хьехош йолу Ӏийса-пайхамар, Делан салам хилла цунна, цуьнан нана Марем, Дела реза хилла цунна, иза Делан эвлаяъ хилла, караматийн да хилла иза. ТӀаккха иштта Асият бохуш хилла йолу ПирӀавн хӀусамнана хилла иза, иза а Делан гергара а йолуш, Делан эвлаяъ хилла иза. Иза ПирӀавнца диг детташ йийна иза, кегира да къош дохуш, Дела цхьаъ варна тӀера иза юха ца йолуш. ТӀаьххьара Дала Жабраил-малайке амру а дина, ша цунна кечйина хилла йолуш йолу Пирдавс ялсамане, цунна бӀаьрг хьалха дӀатоху аьлла, цунна бӀаьрг хьалха дӀа а яхьна, и ялсамане, эггара лакхара йолуш йолу ялсамане цунна бӀаьрг хьалха дӀатуьйхира Жабраил-малайкас. Оцу ялсамане неӀматех чӀогӀа шовкъе хилла а йолуш, цул тӀаьхьа цо деш долуш долу таӀзар хаа ца делира бара Асиятан. Цундела вай тахана, вай вешна а мисал хьаоьцу вай, ТӀаккха зударшка а мисал хьаэца олу вай, тӀаккха Дела хьахорехь совбовларехь а, Делах кхерарехь, шайн духар лардарехь, тӀаккха шайн Ӏуналла дан дезачу меттехь, шайн Ӏуналлин тӀехьа уьш ларбаларехь а, тӀаккха Веза хилла волчу Дала вай дуьне а, эхарт а Дала декъала дойла, Веза хилла волчу Дала вай а, вай зударий а, вай доьзалш а, вай къам а ийманаца а, исламаца а, ихьсанаца а, динехь, могушаллехь, хьанал шорта хилла долу ризкъангахь Дала совдоккхийла вай, Дала дуьне а, эхарт декъала дойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.